Ministériu Saúde rejistu kazu dengue iha territóriu Timor laran tomak hahú husi fulan Janeiru to'o loron 16 fulan Abríl tinan ida-ne'e hamutuk kazu 705, no husi númeru ne'e sira ne'ebé lakon vida na'in-haat. Dengue até semana kotuk, até domingu 16 de abril, ita relata iha territóriu laran, ita relata totál hamutuk 705 kazu. I husi 705 kazu ne'e, iha munisípiu Dili ita relata 509, husi munisípiu Lautém 29, iha Baucau 85, Bobonaro iha 24 kazus, Ermera iha cinco kazus, i Lautém iha 29, Likisá iha 24, Viqueque iha 26, totál hamutuk 705. I husi 705 ne'e, ita mós iha relata iha óbitu. Óbitu ne'ebé maka ita relata, totál hamutuk iha na'in-haat, tolu husi munisípiu Dili, ida husi Lautém. Portantu, ida-ne'e mak ita-nia situasaun. I independénsia ba iha kategoria kazu dengue ne'ebé mak ita relata, dengue leve ou dengue kamaan iha 347 kazus, dengue moderadu iha 335 kazus, i dengue choque, sira ne'ebé ke mai ho komplikasaun ho choque iha 23 kazus. Portantu, ida-ne'e mak ita-nia situasaun dengue até semana kotuk.